pơtao amăng hrơi Khua tal dua bơyan Paskha. Hrơi anai hmâo pran kơtang Khua Yang Adai khăp pap. Khua Yang Adai ñu khăp pap kơ ta tơdah ta ƀu pơkra kơ rơmon rơnŭk ñu. Ta dŏ amăng tơlơi soh. Ñu pơklaih kơ ta mơ̆n. Tơdah ta thâo rơmon tơlơi soh. Abih bang ta mŭt hlŏng amăng jơlan Khua Yang Adai mŭt hlŏng. Yua anŭn mŭt hlŏng amăng bruă hơdră anai, ta anai ta mơ̆ng bơni kơ Khua Yang Adai kơ ta jing ană ñu. Mŭt hlŏng amăng tơlơi anai lu mơ̆n ană Kristô ta mŭt đaŏ. Rĭm thŭn ta hmâo bruă hơdră, kar anai ta mơ̆ng ta bơni kơ Khua Yang Adai. Hrơi anai bruă hơdră kơ ta, yua anŭn abih bang ta mŭt hlŏng kơ Khua Yang Adai mơ̆n. Tui tơlơi anai, mơ̆ng truh pơgă tơlơi ư-ang. Đăm anai ta ƀu soh. Đăm rơkơi ta ƀă mơ̆n. Mŭt hlŏng amăng bruă ta dŏ ư-ang. Yua anŭn kâo ƀu thâo rơnŭk ƀă mơ̆n ta mŭt hlŏng hlŏng. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Rơnŭk rơnua Khua Yang Adai dŏ hăng gih yơh. Dŏ anăn Khua Yang Adai kar kaĭ bĕ ta ƀu hmâo lu tơlơi soh. Rơkâo Khua Yang Adai pap tơlơi soh sat kơ ta, ta rŏk ta kơ yang nao dua kơ yơh kơ. Črăn 1, mă mơ̆ng glông 9, truh glông 11a, truh glông 12, truh glông 13, truh glông 17, truh glông 19. Kâo Yôhan, sa čô adơi ayŏng amăng ƀing gih, mŭt sa hrŏm hăng gih amăng tơlơi kơmĭ klĕ, amăng kơnơ̆ng pơtao hăng kơklĕ gih amăng Pô Yêsu. Kâo dŏ pơpul pơ anăn Patmos, yua kơ hiăp Khua Yang Adai hăng tơlơi Pô Yêsu Khua ngă gơ̆ng. Drơi hrơi Khua, kâo dŏ amăng jua, hăng kâo hmư̆ biă rŏng kâo mơ̆ng tơdơi kơtang kar tơdip tơdip. Laih tui anai, tơlơi ih ƀuh, ih čih bĕ amăng hơdrôm hră đah mơ̆ mơit kơ tơjuh khul jơnum. Kâo wir glaĭ hăng hiăp hơgơt laih, laih kơ kâo. Laih wir glaĭ, kâo ƀuh tơjuh bĕ gơ̆ng apui mĕ, hăng tŏng krah dŭm bĕ gơ̆ng apui anŭn nao pơtrŭt hăng Ană Mơnuih čut a glông hăng hơdrăng mĕ ƀơi tơdơi. Lơ̆m kâo ñu, kâo ƀuh rơbŭ mơtam ƀơi tơkai ñu kar djai. Samơ̆ ñu ăt tơngan hơnuă ñu ƀơi kâo hăng laĭ: Anăm tui ôh, kâo ƀu djơ̆ phŭn hăng đŭt Pô hơdip. Kâo djai laih, anai kâo hơdip hlŏng lar. Kâo djă lăng tơlơi djai hăng dêh atâo. Anŭn ih čih bĕ dŭm tơlơi ih ƀuh, dŭm tơlơi tŭ tă anai, hăng dŭm tơlơi amra truh tơlơi anai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang Adai. Khua Yang dŏ hăng gih yơh. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan pô mơyang. Tơguan hrơi tal sa amăng sa akŏ hrơi tơjuh, amăng krư̆ hŏk ƀơi anih ƀing tŏ tui dŏ, yua kơ hĭ kơ ƀing Yuđê, Yêsu Khua rai laih, ih tŏng pơhră kơ ñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih anŭn, Ñu brơi kơ gơñu pŭk tơngan hăng giăm Ñu. Pŭk Khua, ƀing čuăt tui laĭ hŏk: Ha pơtơ̆ng? Ñu laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ gih, kar hăng Ama pơđar laih Kâo, Kâo pơđar gih mơ̆n. Laih laĭ anŭn, Ñu bluh ƀơi gơñu hăng laĭ kơ gơñu: Čơkă bĕ Jua Mơyang. Gih lui tơlơi soh sat tơlơi, jing lui yơh. Gih djă pioh tơlơi soh sat tơlơi, jing djă pioh yơh. Thôma, sa čô amăng khul ƀing 12, laĭ Didimô, ƀu dŏ ôh tôm gơñu lơ̆m Yêsu Khua rai. Ƀing čuăt tui pơkŏn laĭ kơ ñu: Gơmơi ƀuh laih Khua. Samơ̆ Thôma laĭ kơ gơñu: Tơdah kâo ƀu ƀuh ôh anăm kơđĭn amăng tơngan Ñu, ƀu čŭt čơđeng tơngan kâo ƀơi amăng kơđĭn hăng čŭt tơngan kâo ƀơi giăm Ñu, kâo ƀu dưi gưt ƀơi. Čơpăn hrơi tơdơi, ƀing čuăt tui dŏ amăng sang, hmâo Thôma dŏ tôm gơñu. Yêsu Khua rai, lơ̆m ƀăng amăng dŏ krư̆, Ñu dĭng tŏng tŏng ră gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih anŭn Ñu laĭ kơ Thôma: Ba čơđeng ih ƀơi anai, anai tơngan Kâo. Ba bĕ tơngan ih hăng čŭt bĕ amăng giăm Kâo. Hăng anăm dŏ ƀu đaŏ gưt tah, samơ̆ đaŏ gưt. Tôma laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua Adai kâo, hăng Khua Yang Adai kâo. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Yua kơ ƀuh Kâo ih đaŏ gưt laih. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô ƀu ƀuh ôh samơ̆ đaŏ gưt mơ̆n. Yêsu Khua ngă laih ƀơi anăp ƀing juăt tui Ñu lu tơlơi pơpŭ pơkŏn dơ̆ng, ƀu čih ôh amăng hrŏm prăk anai. Dŭm tơlơi čih anai, pioh ih đaŏ gưt Yêsu Khua yơh Pô Kristô, Ană Khua Yang Adai. Kiăng kơ lơ̆m đaŏ gưt, ih hmâo tơlơi hơdip amăng anăn Ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă.